Pozdrav svima, danas ću vam pokazati kako da napravite jednostavan banner. Znači otvorimo Photoshop, znači napravit ćemo nešto ovako. Nešto na brzinu jednostavno. Znači idemo File, New i izabrat ćemo radnu površinu Wide 468 piksela i Height 60 piksela. Znači kliknemo na OK. Zatim izabrat ćemo boju Foreground da nam bude, mislim ja ću izabrati, vi sami odaberete kakvu boju želite. Znači ja sam izabrao jednu svetlu plaviju za Foreground 44C6FD. OK. I za Background sam izabrao malo tamniju plavu boju 00A7ED. Znači to. I zatim uzimamo Gradient Tool, označimo Radial Gradient, znači mode je Normal, Opacity 100 i na sredini radne površine držimo Shift od gore i vučemo prema dole i dobit ćemo ovako nešto. Zatim idemo na Type Tool, veličina fonta je 30 i napisat ćemo, na primjer, uzet ćemo crna slova, crnu boju slova. To malo ćemo centrirati ovako nešto. Izmenit ćemo efekat teksta u Blending Options, znači desni klik na tekst, izabrat ćemo Stroke i izabrat ćemo jednu belu boju, znači ovako, i izabrat ćemo Gradient Tool da dobijemo malo nešto drugačije kao reverse i opacity smanjit ćemo na nekih 50%. Ovako, i dodat ćemo još nešto, na primjer brush ili brush, na primjer ja sam izabrao ovo i to je to. Znači ovo je jedan osnovni banner 468x60, dok vi možete napraviti na primjer i veći 700, na primjer 28x90 ili 300x250. Zavisi koji vama banner odgovara za vaš sajt ili na primjer da ćete nekom drugome dati da reklamira vaš banner. Sačuvate tako što idete na File, Save As i izaberete šta želite. Na primjer ja izaberem JPEG ili PNG, zavisi od vas, i sačuvate. To je to.